فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أخي المسلم صدركوا بالإيمان بالتقوى كفر الله سبحانه وتعالى Siapa di antara kita yang tidak pernah berbuat dosa? Siapa di antara kita yang tidak pernah melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala? Setiap kita pasti berbuat dosa. Dan ini telah dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu bani Adam khata. Setiap anak Adam khata. Dan khata dalam bahasa Arab artinya senantiasa terjerumus dalam dosa berulang-ulang terperangkap dalam perangkap iblis dan perangkap setan akan tetapi kata Nabi SAW, alaihi wasallam wa khairul dan orang-orang yang berdosa yang terbaik di antara mereka adalah yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan yang berbahagia ini Saya ingin mengajak saudaraku untuk merenungkan tentang luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Agar jangan sampai terbetik sedikit pun dalam hati kita keraguan untuk kembali kepada Allah. Keraguan untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita sama-sama tahu, saya pun menyadari, Anda pun menyadari, seringkali iblis datang membisikkan dalam hati kita, membuat kita ragu untuk berkembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Membisikkan kepada kita bahwasanya dosa kita terlalu besar. Bahwasanya Allah tidak akan mengampuni dosa yang telah kita lakukan. Iblis yang datang kepada Anda, dialah iblis yang pernah datang kepada kepada diri saya. Atau menyatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak rahmat, tidak sayang kepada kita. Tahuilah bahwasanya itu semua hanyalah tipuan iblis. Tuhan kita, Rabbul Alamin, adalah zat yang sangat sayang kepada hamba-hambanya. Dan senang dengan orang yang bertobat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali kepadanya. Sampai-sampai dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laulam tuznibu la dhahaba Allah bikum." Thumma ja'a biqaumin yuznibun fayastaghfirunallah fayaghfirullahu lahum. Kalau seandainya kalian tidak berdosa, maka Allah akan menjadi kalian menjadikan kalian musnah. Akan buat kalian hilang. Kemudian Allah akan mendatangkan suatu kaum yang mereka berdosa, kemudian mereka beristighfar, bertobat kepada Allah, kemudian Allah akan mengampuni mereka. Lihatlah hadis ini. Ternyata Allah Subhanahu wa taala senang dengan hamba-hambanya yang bertobat yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya kenapa kita ragu? Kenapa saya dan Anda ragu tatkala kita terjerumus dalam kesalahan untuk bertobat kepada Allah, untuk mengucapkan astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Kenapa kita mesti ragu? Saya akan mengajak kita merenungkan tentang luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah ayat dalam Al-Quran yang dinamakan oleh para salaf dengan arja ayat tinfi kitabillah. Ayat yang sangat memberi harapan, yang paling memberikan harapan kepada hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat apakah itu? Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Kul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Innahu huwa al-ghafurur rahim. Nida'un Rabbani. Seruan ilahi. Panggilan Allah subhanahu wa ta'ala. Kepada siapa? Kepada hamba-hamba Allah yang berdosa, yang berlumulan dosa. Kepada hamba-hamba Allah yang tenggelam dalam kenistaan. Allah seru mereka dengan panggilan penuh rahmat. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, Kul ya ibadi, wahai hamba-hambaku, yang telah melampaui batas dalam berbuat dosa lihat mereka terjerumus dalam kemaksiatan tapi Allah tetap memanggil mereka dengan hamba-hambaku Allah masih mengakui mereka sebagai hamba-hamba Allah sementara mereka bermaksiat sementara mereka melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala sementara mereka membangkang dengan perintah Allah Subhanahu wa taala Allah masih mengakui mereka sebagai hamba-hambanya Allah mengatakan kul ya ibadi wahai hamba-hambaku Kemudian Allah berkata apa? Alladzina asrafu ala anfusihim. Yang telah melampaui batas dalam berbuat dosa. Allah tidak menyatakan hamba-hambaku yang berdosa. Tapi Allah menyatakan hamba-hambaku yang melampaui batas dalam dosa. Artinya terjerumus, bergelimang dalam dosa-dosa yang begitu banyak. Kemudian apa kata Allah? La taqanatu min rahmatillah. Janganlah kalian putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jangan kalian putus asa. Jangan sekali-kali terbetik dalam hati kita putus asa dari rahmat Allah, dari kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah yaghfiru dzunuba jami'an. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah tutup panggilan Rabbani ini dengan firman-Nya innahu huwal ghafurur rahim. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Untuk menghilangkan keraguan akan luasnya rahmat Allah, saya akan mengajak kembali saudaraku sesama muslim untuk melihat bagaimana praktek nyata kasih sayang Allah yang Allah tawarkan kepada orang-orang yang paling kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah Firaun, laknatullah na alaih. Yang tidak ada orang yang lebih kafir daripada Firaun ini yang mengatakan ana rabbukumul a'la aku adalah Tuhanmu yang Mahatinggi. Allah mengutus Nabi Musa AS dan Nabi Harun kepada Fir'aun. Bahkan Allah mengatakan, فَقُولَ لَهُ قَوْلًا laAllahu لَأَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى Ucapkanlah wahai Musa dan Harun kepada Fir'aun dengan perkataan yang lembut. Semoga Fir'aun ini يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى Dia ingat dan dia takut kepada Allah. Allah masih menawarkan, pintu taubat masih Allah bukakan. Seandainya Allah tidak sayang kepada makhluknya, sedikit pun bersalah, maka Allah akan azab. Apalagi ada makhluknya yang mengaku sebagai Tuhan. Allah akan azab dan musnahkan dan binasakan sedetik itu pula. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala masih menawarkan pintu taubat kepada Firaun. Lihatlah orang-orang Nasrani yang mereka telah berbuat kesyirikan yang menyatakan Allah satu dari yang tiga. Sampai Allah mengatakan laqad kafara alladziina qalu إِنَّ اللَّهَ thalithu thalatha. Sungguh Sungguh telah kafir orang-orang yang menyatakan bahwasanya Allah satu dari yang tiga. Trinitas. Allah mengancam neraka. Mereka akan diazab neraka jahanam kalau mereka tidak bertobat. Tapi di akhir ayat apa kata Allah? Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Apakah mereka tidak bertobat kepada Allah dan kembali beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala? Allah tawarkan taubat dan istighfar kepada siapa? Kepada mereka orang-orang yang berbuat syirik. Yang telah mengucapkan kalimat yang buruk tentang Allah Subhanahu Wa Taala, menyatakan Allah punya anak, menyatakan Allah satu dari yang tiga, namun Allah masih tawarkan taubat kepada mereka. Mari kita renungkan lagi tentang ayat yang lain yang Allah bercerita tentang ashabul ukhdud, tentang raja-raja yang zalim yang mereka telah membakar hidup-hidup kaum mukminin dan kaum mukminat dengan jumlah puluhan ribu hanya karena mereka mengatakan aman nabilah hanya karena mereka beriman kepada Allah Allah berfirman dalam surat Al-Buruj. Innal ladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minat. Thumma lam yatubu. Falahum azabu jahannam. Walahum azabu harim Sungguhnya, orang-orang yang telah menyiksa kaum mukminin dan kaum mukminat Itu dengan membakar mereka hidup-hidup. Bagi mereka azab yang pedih. Dan mereka, bagi mereka azab yang membakar. Allah mengatakan, Thumma lam yatubu. Kemudian mereka tidak bertobat. Kalau mereka tidak bertobat, bagi mereka adab yang pedih. Dan bagi mereka adat membakar, artinya apa? Masih ada kesempatan bagi mereka untuk bertobat. Kita dengan pandangan yang lemah, kalau melihat ada seseorang yang kemudian mengadab seorang mukmin, membakarnya, menyiksanya, maka mungkin terbentik dalam hati kita orang seperti ini tidak bakalan diampuni oleh Allah. Orang yang hina seperti ini, yang begitu bengis menyiksa kaum mukminin tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana lagi jika dia membakar puluhan ribu kaum mukminin dan kaum mukminat? Akan tapi Allah Subhanahu wa taala Maha sayang kepada hamba-hambanya. Allah masih menawarkan taubat kepada orang-orang seperti ini. Oleh karenanya Hasan al Basri, rahimahullah menyatakan, lihatlah bagaimana kasih sayang Allah, bagaimana mulianya Allah subhanahu wa taala. Kau tahu awliyah Allah. Mereka ini telah membunuh wali-wali Allah subhanahu wa taala. Tapi Allah masih menawarkan ampunan taubat kepada mereka. Saya ajak kembali saudaraku untuk merenungkan ayat yang lain. Kisah para penyihir Fir'aun. Tatkala mereka berduel dengan Nabi Musa. Para penyihir yang telah dikumpulkan oleh Fir'aun yang disebutkan oleh sebagian oleh tafsir jumlah jumlah mereka ribuan dan profesi mereka adalah tukang sihir dan kita tahu sihir adalah kesyirikan yang syirik merupakan dosa besar lebih besar daripada membunuh orang lain, lebih besar daripada mencuri, lebih besar daripada merampok, lebih besar daripada durhaka kepada kedua orang tua, lebih besar daripada berzina. Hidup mereka bertahun-tahun atau bahkan puluhan tahun berkecimpung dalam dunia kesyirikan. Betapa besar dosa yang mereka lakukan. Akan tetapi tatkala mereka melihat mukjizat Nabi Musa alaihi salam, mereka pun kata Allah Subhanahu wa taala Faulkiya saharatu sujada. Maka sujudlah para tukang sihir tersebut. Mereka berkata, Amanna bi Robbi Harun wa Musa. Kami beriman kepada Robnya Harun dan Robnya Musa. Mereka beriman langsung kepada Allah dalam waktu sekejap di siang hari. Sementara sebelumnya puluhan tahun mereka berkecimpung terjerumus dalam syirik. Syirik sudah mendarah daging dalam hati mereka, dalam darah mereka, dalam daging mereka. Akan tapi dalam waktu sekejap mereka sujud kepada Allah, kemudian dibunuh oleh Fir'aun, maka Allah ampuni mereka dan Allah masukkan mereka ke dalam surga. Sungguh besar karunia Allah Subhanahu Wa ya. Taala. Begitu banyak dosa-dosa, sebanyak buih di lautan, hapus seketika, sekejap dengan sujud sekali yang mereka lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lihat pula kisah tentang pembunuh seratus nyawa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisahkan kepada kita agar kita tidak ragu untuk kembali kepada Allah seorang yang sangat bengis dan temperamental begitu mudah marahnya tatkala dia telah membunuh 99 orang kemudian dia bertanya kepada seorang yang ahli ibadah apakah saya masih bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala ahli ibadah ini yang tidak memiliki ilmu dia memandang dengan perasaannya dia menilai dengan hatinya dia mengatakan orang seperti engkau tidak akan diterima oleh Allah taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mau diterima sementara engkau telah membunuh 99 orang? Akhirnya orang ini pun marah dan menyembelih memenggal ahli ibadah ini. Kemudian dia ditunjukkan kepada orang yang alim. Maka orang alim tersebut ditanya oleh pembunuh ya. 900 orang ini. Apakah saya masih bisa diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala? Orang alim tersebut memandang dengan ilmu dengan basirah maka dia mengatakan bisa pintu taubat masih terbuka oleh Allah Subhanahu wa taala maka orang ini pun pergi ke daerah di mana banyak orang beribadah kepada Allah kemudian dia meninggal dunia kemudian Allah masukkan dia ke dalam surga lihat betapa luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala oleh karenanya wahai saudaraku kita semua pernah berdosa baik dosa yang dilihat oleh orang banyak baik dosa yang diketahui oleh orang lain atau dosa yang hanya kita sendiri yang tahu hanya Allah yang melihat kita hanya malaikat yang mencatat dosa-dosa kita. Maka janganlah ragu, saya dan anda jangan ragu untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk bertobat, untuk meneteskan air mata mengakui dosa-dosa kita. Sungguhnya Rob kita Allah Subhanahu Wa Taala sangat sayang dan gembira kalau kita kembali kepadanya. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi wa السلام عليكم ورحمه الله وبركاته فاسالوا أهل الذكر ان كنتم لا تعلمون